Pessoal, N ta pidi nhos favor pa nhos entra es live li, porque es gajo li ka tene respetu pa povo di Cabo Verde. Korpu di lixu dja bira menti di lixu. E ka tene respetu pa povo di Cabo Verde. Gajo li e tene problema gravi ku se identidadi. N ka gosta di faze kes tipu di live li pamodi bu ta ben dixi na nível di algen ki ka vale a pena bu entra. Mas N sta li ta difende tudu algen ki ta faze live na Facebook. Gentis, pa tudu mundu konpartilha pamodi N sa ben manda-l pa-l para pamodi pa se loukura dja nu kansa ku kel gaju li. Korpu di lixu dja bira menti di lixu. Gentis, nhos konpartilha u másimu. N sa spera pa nhos txoma algen pamodi N ka gosta di faze kes tipu di live ma gaju li ta e, si bu ka kudadu e ta poi kes minis di Facebook tudu ku ku raiva di bo. Abo bu kre ten inimigu, Abraão Vicente? Korpu, menti di lixu. Abo bu kre ten, bu kre, é inimigu ki bu ta atxa pamodi kela ki é bu grandeza. Odja ku ten várius tipus di vísiu. Odja ki bu ten prubléma gravi. Odja kuzê ki kontise ku Lura ku bo. Odja, ali é tanta koizas ki ten di bo ki abo bu ka sa ta rispeta ningen. Ago gosi li, dispos di ki eu toma un bon nobidu ku Francisco, ki tudu povu di Praia dau kosta, abo go bu sa ta ben go ben ataka tudu algen na Facebook. Keli primeru di tudu N ta pidi pa nhos tudu konpartilha pa N podi ben poi kel kuza li pa N ben splika-l pamo gaju li é pa txoma dotor urjenti purki N sta li ta ben difende tudu algen ki ta faze live, tudu algen ki ta da konsedju, tudu algen ki ta da se kontributu, tudu algen ki ta kontribui pa menti di un kabuverdianu. Dja nhos konpartilha kel live li, favor, primeru, pa tudu mundu konpartilha es live li, ok? Pa tudu mundu konpartilha es live li, pa pode sta la di riba, pa pode da-l vergonha na rostu, pamodi, odja li, Bu sa konporta mo mudjerinha Bu sa konporta mo pexera Bu sa pior di ki mudjer propi Kel bu konportamentu li Abo i si ku a skola o a studa Dja nhos konpartilha Pamodi se se el e gera ke kre ku algen di facebook Eli N ka se si u ta aguenta si N ka se si u ta aguenta tudu algen di facebook Odja tudu algen di facebook ki ta da konsedju ki ta faze live da riba di bo Abo Bu lata dja kaba, bu maskra dja kai. Omi, N ka se si abo é omi, pamodi kel postura li é ka postura di un omi. Kel konportamentu ku tene li é ka konportamentu di un omi. Bu ka sa se, abo bu ten mudjer, si algen ben pega-u pa toka-u fundu, ta panha-u fundu, bu sa ta odja. Bu ta ben poi bu mudjer en kauza, bu ta ben poi bus filhas, bu minininhas, ke mininus bunitu, dentru di kaza na prubléma, bu ta ben poi bu irmon na vergónhas, bu ta ben poi bu família na vergónha pamodi bo bu sta na bu loukura di ben ataka tudu algen. Gentis, pa tudu mundu konpartilha, xa-m konpartilha vídiu pa pode bai más lonji pusível. Xa-m odja li, nhos para li, gentis. Nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível. Timodi el el é ka tene kónta ku ku se bóka, el é ka tene kónta ku algen, el ka tene kónta ku Facebook. Nton, abo su el i piór kuza ku ten é bu ben briga ku algen na Facebook. Ami bu ka sta briga ku mi nau, mi N sta ben da-u konsedju. N sta ben da-u konsedju. Abo ka kre pa algen da konsedju na Facebook, ma mi N sta ben da-u konsedju. Pamodi abo Si bu tene problema, pidi ajuda men. É pusível. Gentis, N ta poi vídiu nhos ta odja. Tudu mundu konpartilha. Lau, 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 mesteu. Ka, bu papia un kuza ka N kre sabe di informason ki bu sa, ki bu sa ta dadu. É korpu di, é menti di lixu ki sa ta dau kes informason la. Gentis, nhos konpartilha pamodi gaju li, gaju li, el é gosta, é gosta di leviandadi, ka? Bu gosta pa algen ser mudjerinha? Mi é ka mudjerinha, bu sa ta odja. Ma N sa ta dixi go na bu nível. N sa ben da pa mudjerinha moda bo. Bu sa ta odja. Ali, N ka kre nen ben traze palavra más fundu. Komu bu ten várius vísius ku bo, nton N sa ta ben dixi na. Na undi ki bu meste? N sa ta ben, N ta dixi la di baxu, N ta da-u so, so, so konsedju, é, é so bafatada na rostu ki N ta da-u. So pa bu toma atenson. Dja nhos manda-l pa, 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 pa el ka dizimola, mo. Ku N poi algen ben poi bu fidju ta ba skola ku prubléma. Ku N poi bu mudjer ta sai na rua ta xinti vergonha di bo. Ka bu faze kela dizimola. Ka bu, odja li, gentis, nhos konpartilha, pamodi N sta so ta konpartilha manenti es live, pamodi N kre odja-l karagadu. Gentis, N kre odja es live li karagadu. N kre odja es live li karagadu. N kre odja tudu algen ta konpartilha es live li. N sta so ta konpartilha manenti, gentis. N sta so ta konpartilha manenti pa tudu mundu ba ta entra, tudu mundu ba ta entra. Korpu, menti di lixu, abo dja é ka so polpa di lixu, bu kre pa N dixi na bu nível. Ami N fla-u, si bu ben mexe ku algen na Facebook, abo Salamita inda ka rispondeu, Italvina ka rispondeu, Jailson ka rispondeu, Yuka ka rispondeu, Seba ka rispondeu, José ka rispondeu i Eli Pidje rispondeu. Abo é monti algen na Facebook ki sa ta ben rispondeu. Abo bu sa ta ben entra na un mundu ki ningen ka ta kre entra. Nun di nos ki ta faze nos live nu ka ta bai pa nu anbaxa kel otu pamodi sinon é prubléma. Agora abo ki é pulítiku, ki vive na kusta di povu, abo ki bu rulójiu é na kusta di povu, bu sapatu é na kusta di povu, bu kalsinha é na kusta di povu, bu kalsa é na kusta di povu, tudu kuza ki bu ten é na kusta di povu pamodi bo dja ten un monti anu ta vive dibaxu di diputadu. dibaxu di ministru, di bu se kantu pasta ki bu kustuma ten, abo é pô kuidadu mo, abo ele sa ta ben poi pa tudu algen ki ta faze live, pa nhos tanbe, N ka sa ben insentiva no, mi N sa da-u konsedju, pamodi sinon bu ta tomba, es ta fla baka, briu ki tomba baka, abo é kela ki bu kre, nton nu ta bai na bo. Abo Francisco ka bastau ka? Praia ka bastau. Ago bu kre ben briga ku algen na Facebook. Abo era Francisco ku txoma di kuruptu, di bandidu, ku bu txoma di tudu kuza. Ka sin? Ka bastau. Agora go bu kre go, kuze ki bu kre? Abo bu kre ben briga ku tudu algen na Facebook. Abo bu kre ben bu kre ben manda na tudu algen na se tilifoni. Abo bu kre ben insulta tudu algen, ma tudu algen é buru, bo é úniku ki ten kabésa. Abo bu tene un prubléma gravi, abo kel-li bu sa ta faze mal pa algen ka vota na mpd. Si Ulisses Correia Silva ka meste-u na partidu, na guvérnu, ka bu ben briga ku nos, ba faze live pa Ulisses, nhos ku nhos, nhos distranka. Ka bu ben ku nos nau, nos nu ka ten nada a ver ku bu dodisi, ku nhos dodisi, ok gentis? Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha pamodi sa faltan, sa faltan kel-li pa N konpartilha, pamodi sa txeu algen ta pidi-m pa manda-l vídiu, nton N ten ki konpartilha tudu, gentis. Primeru di tudu N ta ben pidi un diskulpa pa nhos tudu si língua sai brutu. Gentis, N ta ben pidi nhos un diskulpa pa nhos tudu ki sta na live si n karega dimas nhos ta djan nhos pon travon si n bai dimas nhos pon travon pamodi n ka gosta di dixi na kel nivel li mas ora ki ta txiga na facebook ki algen ta ben ataka nos povu nos nason nos ki ta fazi live kenha ki ta da konsedju alen ki ami kuazi n ka ta muta da konsedju ma n ta da konsedju pamodi tudu nos na, na, na facebook ningen ka ta manda algen ba bende droga Ningen ka ta manda algen ba mata algen, ningen ka ta mata algen ba briga ku kel otu, ningen ka ta manda algen pa ba da tiru. Nin di nos ki ta sta na live nu ka ta insentiva distruison di kel otu. Kada algen ta faze kel ki e puder faze. Ok, gentis, xa mostra nhos primeru di tudu. No, nhos manda pa tudu algen, nhos manda pa tudu algen pa ben poi kel live li, para li, N txoma kel Gajo li si ka kudadu, si ka kudadu e ta trau di sériu man. Nhos odja kuzê ki e faze, nu en odja. Nhos para li. Gentis, nhos ben obi. Nhos odja kuzê ki kuzê ki kel mos li sta nel na Facebook. Dja fla nhos un kuza, ten kuzas ki nes mumentu tudu algen dja sabe, menus bo. I ten kuzas ki so algen ki ten spiriensia. Fla algen kuzê ki bu ten na bo ki algen ka sabe. Responde-m. Fla-nu kuzê ku ta faze na segredu ki bu ki nos nu ka sabe. Respondendo, Ningen ka sa ben poi judisiáriu nin FBI bu tras pa ben sabe kuzê ku ta faze na na bu na bu na bu privasidadi nau. Ka bu ben ku keli nau. Ningen ka tene tenpu di ben sabe di vida di ningen nau. Si bu ten bus prublémas, si bu ten bu disviu mental, si bu ten bus prubléma di ka ser un matxu ô un ómi, kel-li é bu prubléma. Ka bu ben trapadja ku ningen. Si bu ta mexe ku algun kuza, kel-li é bu prubléma. Ka bu ben poi ningen no mésmu bóti ku barku ku bo, nau. Purki bo é irresponsável kuzê ku sta nel. Abo é sin ku ta faze imajen di un pulítiku. Abo é sin ku ta representa un pulítiku. Abo é sin ku ta representa un partidu di mpd. Abo é disgrasa di mpd. Abo é un ómi irresponsável. Bu ta poi bu fidju, bu ta poi bu mudjer en kauza. Abo bu ta distrui mesmu kel, kel, kel klima ki ten na Facebook ki kada algen ten se liberdadi. Li é ka dimokrasia nau, li é liberdadi. Pamodi li kada algen ta poi kel ki el kre. ta faze kel ki e kre sen interveri na vida di ningen. Ningen ka ta da ningen kumida, ningen ka ta paga ningen renda, ningen ka ta paga ningen karu, ningen ka ta paga ningen lus, ningen ka ta paga ningen fidju skola, ningen ka ta paga ningen nada. Algen na Facebook li, nos tudu ki ta sta na Facebook, nu ta sta pamodi nu kre. É pamodi nu kre. Li ka ta votadu. Ago nhos obi kuzê ki e papia. Nhos obi. Pode konta ué. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, ma mutu poku di kes algen li ten spiriénsia. Abo bu konsedju é pa algen ten bu vísiu. É kel-la ki é bu konsedju? Ha? Bu konsedju é pa algen ten bu vísiu, ka sin? É kel-la ki é bu konsedju, ka? Kel-la ki é bu konsedju? Abo ki konsedju ku ten di da algen? Ki konsedju ku ten di da algen? Responde-m ki konsedju ku ten di da algen? Abo é, abo é irresponsável. Abo é un venenu ki sta na Facebook. Un gaju sen karáter ki sta na Facebook, un gaju ki ta manipula povu ki sta na Facebook, un gaju ki ta uza puder pulítiku pa manipula povu, kes algen fanátiku di partidu sta tudu, abo sa ta rabenta ku mpd, abo sa ta distrui un partidu ki bu, bu tudu koiza ki bu ta faze ten un kauza i un ifeitu. Kual é razon di bu sa ta papia es asnera? Qual é razão? Qual é razão? Kuzê ki ta leva-u a toma esse komportamentu? Kuzê ki algen ki sta na Facebook ta da se opinion ou ta, ta pasa se informason ou ta da konsedju ki, ki sa ta afeta-u? É, é debe-u? É pidi-u pirmison? Abo é kuzê ku algen na, kuzê ki é vida di algen? Abo bu sa ta kria inimigu kontra bu pesoa. Abo, será ki ten inimigu? É sabi. É bunitu, é bon. Bu sa poi tudu algen a volta di bo kontaminadu, intoksikadu and poison themselves. Pamodi bo bu ka sta rispeta sosiedadi kabuverdianu. Abo é mintirozu, abo é manipulador, abo é un gaju sen karáter. Pamodi? Bu sabe pamodi abo é sen karáter? Bu fla ki N tene el, N tene el, N tene, N tene, N tene prova guardadu. N te, N tene el na nha tilifoni, N tene el li dentu, kel tilifoni. Xa oi, N tene kel tilifoni li dentu. Bu fla ki ami é provadu un duenti mental na Merka. Provadu. Provadu ker dizer pa médiku i pa koisa. Abo é un gaju, abo é un gaju ki bu ta poi bu kabesa na prubléma, bo ka ten respetu. É kel-la ki é kondisons di un, di un gaju ki konkore pa prizidenti di kanbra? Nhos odja postura di un algen ki ta kore pa prizidenti di kanbra. Pur isu ki N ta fla nhos ki Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi meste fazedu un linpeza total. Nhos odja. Nhos para li, gentis. Nhos para li, N pô-l. Spera, N ta pô-l di, N ta pô-l di inísiu. Para. Nhos para li, gentis. Nhos para li, N pô-l. Dja fla-nhos un kuza, ten kuzas ki nes mumentu tudu algen dja sabe, menus bo. I ten kuzas ki so algen ki ten spiriensia ki pode konta-u. El. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, ma mutu poku di kes algen li ten spiriensia. So un algen sima mi ki dja pasa más di 15 anu na vida públiku. Na, xa-m pô-l ti fin pa N pode, pa N pode papia nhos de. 8 anu komu guvernanti, 5 komu diputadu, ki dja anda mundu interu ki pode da-u determinadus konsedju. Kel-li é un di kes vantajen di ser un algen ki tanbê bai un ileison públiku ku kartás, ku outdoor, ku spozison. Sô algen ku spiriénsia ki pode da-u alguns konsedju. I konsedju ki N krê da-u oji, kel di. Riju. Eli, nho, nho sta da el más un bês. I ten kuzas ki so algen ki ten spiriensia ki pode konta-u el. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, má mutu poku di kes algen li ten spiriensia. So un algen sima mi ki dja pasa más di 15 anu na vida públika, 8 anu komu guvernanti, 5 komu diputadu, ki dja anda mundu interu ki pode da-u determinadus konsedju. Kel-li é un di kes vantajen di ser un algen ki tanbê bai un ileison públiku ku kartás, ku outdoor, ku spozison. So algen ku spiriensia ki pode da-u alguns konsedju. I konsedju. Xa-m papia algo fundu. Gentis, i i Jacob Vicente, bu ta ben diskulpa-m purki N ten rispetu pa bo komu un psikólogu. Ma dja N ta entra dentu di bu mai ku bu pai pa N pode papia di bu kaza. Es bu irmon li é un disgrasia di bu família. É só algen ki é ser diputadu, é só algen ki ser pulítiku, é só algen ki é viaja, é só algen ki é ba kanbra, ki é ba kandidatura prizidenti di kanbra ki pode da konsedju. Abon, bu mai nton, bu mai ka bali da konsedju. Bu mai éra kusturera. Kusturera na undi ta bai? Abraon, bu pai, bu pai éra dotoradu, ô bu pai éra prizidenti di kanbra, bu pai éra prizidenti di asenbleia, bu pai éra diputadu, bu pai éra governador. Abraon Vicente, xa-m bai, bu mudjer, bu mudjer é prizidenti da repúblika, bu mudjer é diputada, bu mudjer dja ten kel kuríkulu ki abo bu sa ta fla bu ten. Nton, e ka pode da konsedju a se filhas, a se família. Abo é un, abo é un gajo levianu, abo é un gajo disparatentu, abo é un gajo problemátiku mesmu. Pur kauza postura di un ómi moda bo, abo é un di kes ki é kapás di bu mudjer ben larga-u pamodi ninhun mudjer ka ta kre ten un ómi levianu si. Abo bu sa ta digridi bu imajen kada vez mas. Non pamodi bu pirdi kanbra munisipal di Praia ki bu a konkore, bu fazi tudu ki leviandadi, bota txabi, kore, bo ki ganha na dibati, bu fazi tudu leviandadi, bu fazi tudu disparati ki ten di fazi, bu koba San Francisco di tudu manera, bu koba algen, bu fla ti mudjer baxu di palku, aselera menti. Abron, bo ten prublema mental. Abron é un algen ki ka podi ten ninhun kargu na Kabu Verdi. Abraão Vicente é um. Ele, a mim ka ta konsiderau político. A mim ta konsiderau um bosta de político. Porque imagina, um gajo que é ser ministro de quatro pasta de indústria recreativa, de ele ser de comunicação social, de ele ser de, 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 turi, de, de, de cultura e de mar. E ta ben liga, e ta ben dixi djuntu ku Salamita, ku Juzé, ku tudu algen ki ta faze live. E ta ben da konsedju, Abo tene prubléma, man. Abo é, abo é, é kel-la ki é prizidenti di kanbra ki, ki, ki bu sa ta konkoreba pa el. Gentis, é kel gaju li, xa N torna ripiti-l, é kel gaju li ki kre serba prizidenti di kanbra, é kel gaju li, nhos responde-m. Nhos para li, N ta torna pô-l di novu. Nhos obi, N ta torna pô-l di novu, nhos obi. Nhos obi-l di inísiu. Dja prende-s un kuza, Ten kuzas ki nes mumentu tudu algen dja sabe, ménus bo. I ten kuzas ki sô algen ki ten spiriénsia ki pode konta-u el. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, má mutu poku di kes algen li ten spiriénsia. Sô un algen sima mi ki dja pasa más di 15 anu na vida públika, 8 anu kómu guvernanti, 5 kómu diputadu, ki dja anda mundu interu ki pode da-u determinadus konsedju. Kel-li é un di kes vantajen di ser un algen ki tanbê bai un ileison públiku ku kartás, ku outdoor, ku spozison. Sô algen ku spiriénsia ki pode da-u alguns konsedju. I konsedju ki N krê da-u oji, kel di. Riju. Ai, Ed, gajo li, gajo li tene problema. Ô mininu, i bu konportamentu é un konportamentu reprovável. Ô bu sa ta droga, ô bu sa faze algun kuza ki bo, bo kel é ka, é ka normal. Pa bu ta ben Facebook, pa bu ben insulta tudu algen, pamodi ningen ka pode da konsedju. Abo bu kre briga ku tudu algen, abo sa disrespeta tudu podcast. Bu sa ta disrespeta tudu ativista, bu sa ta disrespeta tudu algen ki ta da se konsedju, tudu algen ki ta ta labanta sedu ta kre da se opinion pa públiku. Abo bu kre, abo bu kre, bu, abo ningen ka bali, ningen ka ta sirvi, so bo ki bali. Kanta anu ki dja bu vira ku bu vísiu? Abo bu ta atxa ki ta vazio más grandi é sta na Facebook? Di bu kuantu pa bu ten inimigu? Abo é si ki bu ta faze pulítika? É pur isu ki N ta fla nhos na Kabu Verdi nu tene pulítiku duentis. Es sa ta poi imajen di pulítikus di Kabu Verdi en kauza. Purki ami, N pode papia, N da ataki, tudu kuza, ma mi N ka ten votu, N ka ten nada. Kel-la ki é pulítiku ki nhos ten dentu, kel-la ki é diputadu da nason, kel-la ki é diputadu da nason. É pur isu ki Kabu Verdi sta kabésa baxu. Si Francisco ka toma Kabu Verdi pa poi Kabu Verdi na kaminhu, é un doidus i loukus, levianu, disparatentu, palhasada di pulítikus ki nu tene dentu di Kabu Verdi. Kel-la é lokura, djentis. Agora, kuzê ki bu ta faze? Pa bu da un algen konsedju, bu ten ki viaja. Nhos odja menti di un algen ki studa, ki ta fla pamodi el é intilijenti. Abo nton, tudu pilotu, tudu asistenti di bordu é kanpion na da pamodi es ta viaja tudu kau. Kes algen ki ta trabadja na boti, piskador ki ta viaja, ki ta viaja, kes piskador ki sta na barkus pa li ta viaja pa tudu lugar. Kes algen ki ta trabadja na aviason, es é algen ki é más pa da konsedju, pamodi es é más ki ta viaja. Pilotu ta viaja pa tudu kau. Ó kes imigranti ki ta trabadja na kes barku na Holanda, es é maior konselheru pa es ta viaja pa tudu kau. Abo ki dia ki viaja ta da-u konhisimentu di bu da konsedju? Dispos, pulítiku, xa-m papia un poku di pulítiku. Si ten ladron i kuruptu na Kabu Verdi é pulítiku. Abo bu entra na kel sistema la. Abo si Kabu Verdi ka tene ospital, ka tene avion, ka tene barku, ka tene trabadju, ka tene suguransa, ka tene justisa. Abo si ano nu sa ta luta pa Francisco ba konpu Kabu Verdi, abo é un di kel disgrasiadu ki staba la xintadu. Kafé, almosu, jantar, kar pagu, tilifoni, lus pagu, tudu pagu. Pagu, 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 pagu. Abraão Vicente, abo go. Abo nton ki ta da konsedju é so kenha ki podu na kartas pa konkore pa kamara pa pirdi pa 11 mil votu. Abo abo é kandidatu ki tivi dirota mas di ki tudu kandidatu. Abo bu tivi 11 mais di 11 mil votu. Abo Vicente abo abo ka sta bon di kabesa. Mi N ka sabi. E tene un prublema di Troka di prinsipiu. E sa ta atxa ki algen ki toma 11 mil votu di dirota, ki pirdi un kanbra dizastroza, pamodi kela ki ta faze-l famozu. Abo e dirota ki ta faze-u famozu. Abo bu tene troka di prinsipiu. Pamodi abo Era pa bu staba ta fazeba un análisi na undi ki bu fadja, pa bu tinha algen djuntu ku bo pa pode nkaminha-u pa oi pa ka. Bo é pa bu ka entra na pulítika nunka más. Abo é pa bu fazeba un studu di kuzê ku faze duranti tudu bu vida. Abo é un ómi perdidor. Abo bu disgrasia é MPD. Vamos tomar praia kuste ki kustar. Pur isu ki Ulisses ka teneu na guvernu. Gosi xintadu ta spera si José Maria Neves Ta ben poi un levianu di kela embaixador di Kabu Verdi la Purtugal. Keli go ki N sa spera. Keli go ki N sa spera. Li go ki N ta odja go ti undi ki pulitikus di Kabu Verdi sta na txon. Li ki N ta odja un palhasada di pulitikus. Abraão Vicente ka pode okupa nunhun kargu di puzision grandi dentu di Kabu Verdi. Pamodi kel leviandadi la, kel eli. E tene perturbason mental, spiritual, emosional. E ka tene postura di un omi. Ten txeu omi ki ka ten, ta faze se vida ke kre. Ma bo, bu konportamentu, bu sta pior di ki diabona. Diabona ka ta ben live pa ben insulta algen. Abo sta pior di ki diabona, men. Abo, abo é un vergonha di kabuverdianu ki studa. Abo bu ba universidadi pa bu studa di tudu kel loucura li? Abo nton piskador ka pode da konsedju, pedreru ka pode da konsedju, rabidanti ki ta sta na ta bende se pexi, toresma ka pode da konsedju, nos, nos bedju ki nunka viaja ka pode da konsedju, ningen ka pode da konsedju. Ki ta da konsedju bu ten ki ser pulítiku. Mo, bo é disgrasiadu propi. É pulítiku ki é pa da-nu konsedju? Abo bu kre pa pulítiku da-nu? Anos é pa nu da pulítiku konsedju. Abo é pulítiku ki é pa da, abo é pulítiku ki é pa da-nu konsedju? Pulítiku, pulítiku ki é pa da-nu konsedju? Maior kuruptus di Kabu Verdi é pulítiku ki nu tene. Kel-la ki é disgrasa di Kabu Verdi. Abo ka sta bon di kabesa. Ago, bu avó, avó ka pode da konsedju? i tiu ka pode da konsedju i i ma ta fla rabidanti ka pode da konsedju i abo algen ningen ka pode da konsedju ki sta dentu di Kabu Verdi pamodi kes badiu la di fora ki nunka viaja pa ninhun ilha ka pode da konsedju kel algen na mai ki nunka sai di mai ka pode da konsedju algen na fogu di txan ô di Ponta Verdi ki nunka viaja, nunka ba nunka fika sô dentu fogu ka pode da konsedju. Abo kel-li ki konseitu ki bu tene na kabésa? Abo tene prubléma di neurónimu. Abo bu tene prubléma gravizísimu ki bu personalidadi sta disviadu. Purki kel konportamentu li é un konportamentu é un konportamentu ki ka ten bu ka ten limiti pamodi u ki é inkrível é bo é un algen ki ba universidadi ki studa. Será ki bo ba studa es ignoránsia li? Só sinceramente propi, abo é um vergonha di político di Cabo Verde. Abo ka ta respeita nem bu fidju nem bu mudjer. Bu sa ta situason ku sa ta pui bu cabeça nel. Agora, tudo alguém ki ta fazi live, ta ben fazi um live contra bo. Bu ta atxa ki é bunitu, ka? Bu ta atxa ki otu ta fla bo é panuleru, kel otu ta fla bo é kel-li, kada kada algen ta fla di se manera, ka? Bu ta atxa ki é bunitu, ka? Sima bu txoma-m di pamodi mi é un duenti mental, N tene-l gravadu. Abo ta atxa bunitu bu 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 fidju ta ba skóla ta fladu pamodi se pai é kel-li, se pai é kel otu, se pai ta uza kel-li, se pai ta uza kel otu, se pai. Abo bu ta atxa pamodi abo é prubléma ki bu krê. Abo bu ka sabe pamodi na Facebook algen ka ten travon. Abo bu ka ben briga ku mundu di Facebook? Abo ka sta bon di kabesa. Abo sa ta ben poi bu problema. Abo sa ben traze bu kabesa pa leba pa matador. Abo bu sa pior. Bu sa pior di ki un boi ou un baka ki ta lebadu matador. Porque kel komportamentu di bo li é reprovável. Bu ka pode ben pa Facebook pa bu ben insulta tudu algen na Facebook. Pa bu ben mostra pamodi algen na Facebook ka pode da konsedju, pamodi bo ki ten ki da algen konsedju. Ago N ta responde ago, ki konsedju ku ten di da algen? Bu sabe kuzê kontise ku bo ku Lura? Bu sabe pamodi ki Lura separa di bo? Bu sabe kuzê ki inpregada odja? Bu sabe kuzê ki pasa ku bo? Bu sabe kual é prubléma di bo? Bu sabe kal é disviu ki bu ten? Hã? Bu sabe ki bu promete piskador di praia 10 mil kontu pa poi konbustível na barku pa es pode piska, ki sai na tilivizon. Abo bu mundu bu bua. Bu sabe kanta algen ki faze dukumentu kantu kes artista pa ten pa ten apoiu na na, na Covid-19. Bu sabe kanta artista ki fika ka rasebe kel dinheru. Abo é disgrasiadu, man. Abo é un gajo ki ka ten responsabilidadi. I si bu kontinua ku es konportamentu li, el ta piora. Si bu ka djobe un dotor pa, pa, pa faze un avaliason, un diagnóstiku, bu ta ten prubléma gravi. Pamodi tendénsia é a piora si bu ka prokura un profisional. Purki abo ka sta-u sabi ku tudu kuza ki Kabu Verdi dja da-u. Kabu Verdi da-u karu, Kabu Verdi da-u tilifoni, Kabu Verdi da-u kaza, Kabu Verdi da-u tudu kuza, da-u tudu kuza ki Kabu Verdi da-u. Abo na pulítika bu tivi tudu kondisons pa bu ser grandi omi. Ma abo kela ka basta-u. Dja-u briga ku tudu algen. Dja bu txoma ti Zé Maria Neves di ladron pamodi el ten uma mão no, no bolso do povo, um outro, outra mão no ki bu papia um monti di loucura. Abo ali, abo bu ta, abo bu disrespeta nação di Cabo Verde. Pamodi kel comportamento ki bu tene li, bu mexe ku tudu alguém ki ta ben pa Facebook. Xa-me explicar um coisa pa bu entende. Txeu alguém ka sta dodu pamodi Facebook ta djuda-l distrai. Txeu jovens ki bu ta odja na Facebook, si ka tinha Facebook, talvês ningen ka ta konxeba el, ningen ka sa nporta ak el, ningen ka sa ta da el atenson, ningen ka sa ta valorizaba el, purki Facebook é un manera di relaxa algen, é uma un terapia, é un manera di algen inkontra, pasa mensajen di festa, di konvíviu, di isu, di tal, di tal, faze vídiu, trosa, kel otu, kada un, kel otu sa ta manda boka di kel-li, kel otu sa manda boka di kel otu, é un manera di algen okupa. Ténpu. I ten algen ki ta faze dinheru na Facebook. Txeu algen ta faze txeu dinheru na Facebook, na Instagram, na YouTube, na, na, na TikTok. Abo bu ka ten responsabilidadi ku bu boka. Abo, abo é un, abo é maior problema da juventude de Cabo Verde. Es ostentason. Lembra ki bu mai era, era ta kozeba, era koze, mo ka sa fla kusturera ka? Ta trabadjaba la SOS. Abo é un vergonha di bu mai. Odja tudu bus irmon mo ki ta konporta. Bu mai luta pa dau idukason. Bu mai luta komu un konsilheira di bo, ma bo kre bu ka toma konsedju di bu mai nen di bu pai. Pamodi sugundu abo bu ta fla ki ta da konsedju é kenha ki viaja txeu, é kenha ki sta na kartas txeu, é kenha ki sta na, na tilivizon txeu, é kenha ki ten kargu pulítiku, é ken ki ser diputadu. Abo é kela ki obi un koza li, ora ki bu ta móre, bu ta bai bo ku bu Alex poi no para pamodi ta korta. Obi li, abo ora ki bu ta móre, bu ta bai bo ku bu loukura, ningen ka sta bai ku bo no. Abo pensa kuma algin sta ta ben kamba na kaxon djuntu ku bo pa bai ku bu lokura? Bu ta bai bo so. Abo é sin ku ta konstrui legacy, kontinuidadi di, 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 di bus filosofia. Abo bus, bus filosofia é, é prejudika outru. Bus filosofia é inbaxa outru. Ah? Bus filosofia é disgrasia outru. Bus filosofia é di mostra ki abo é nhu rei, bo é sinhor du sinhor. Abo é kel-li ki é bu filosofia. Abo é sin ki bu ta odja bu konportamentu. Gentis, ami, nhos faze konviti, N ta spera ki ki e ta seta. Ó nhos txoma-m, nhos faze konviti, nhos faze konviti, nhos txoma. Oji, oji N ta, N ka kre ben entra na kel koza li, ma i nu ten ki para-l. Nos tudu ki ta faze live, nu ten ki para-l. Ken ki kre txoma-m, txoma-m pa mensajen, N ta pô-u bu ta papia, kel otu algen ta txoma, ta papia, kada algen ta da se opinion. Nu ta ben mostra-l ki, di faktu, anos nu sta li pa unifikason di povu di Kabu Verdi. Anos nu ka sta li pa nu mostra ken ki é más di ki kel otu. Na Mérka, nen Trump é ka más di ki mi, pamodi Trump ta vive se vida, mi N ta vive nha vida. Kada algen li ta vive se vida. Bu ten ki dexa des leviandadi li, men. Li, Li na stranjeru kada algen ta paga se renda. Ken ki kre parse na live pa txoma pa nha tili pa nha pa nha messenger, txoma pa messenger pamodi na facebook es ta korta, es ta fitxa som. Ken ki kre txoma, txoma, txoma na mensajen n ta pou na live. Kenha ki kre txoma, txoma pa live n ta pou na kuza. Ka meste prublema. Asin é midjor, ok? Para n djobe un algen li. Porque kuze ki antis di txoma, antis di txoma, xa-m poi kel-li pa algen odja. Nhos odja un postura, nhos odja un postura di un pulítiku. Nhos odja. Nhos odja postura di un pulítiku. Nhos obi. Nhos obi. Dja fla nhos un kuza, ten kuzas ki nes mumentu tudu algen dja sabe, menus bo. I ten kuzas ki so algen ki ten spiriensia ki pode konta-u el. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, ma mutu poku di kes algen li ten spiriensia. Sô un algen sima mi ki dja pasa más di 15 anu na vida públika, 8 anu komu guvernanti, 5 komu diputadu, ki dja anda mundu interu ki pode da-u determinadus konsedju. Kel-li é un di kes vantajen di ser un algen ki tanbê bai un ileison públiku ku kartás, ku outdoor, ku spozison. Sô algen ku spiriénsia ki pode da-u alguns konsedju. I konsedju ki N krê da-u oji, kel di. Riju! Dja fla nhos un kuza. Ten kuzas ki. Gente, gajo li, ele poi, poi câmera na rosto pa, pa tudo alguém odja-l. Xa poi câmera na rosto, para. Xa odja li, que pa tudo alguém odja. Nhos odja. Dja fla nhos un kuza. Ten kuzas ki nes mumentu tudu algen dja sabe, menus bo. I ten kuzas ki so algen ki ten spiriensia ki pode konta-u el. Internet sta xeiu di algen ta da konsedju, ma mutu poku di kes algen li ten spiriensia. So un algen sima mi ki dja pasa mas di 15 anu na vida públika, 8 anu komu guvernanti, 5 komu diputadu, ki dja anda mundu interu ki pode da-u determinadus konsedju. Kel-li é un di kes vantajen di ser un algen ki tanbê bai un ileison públiku ku kartás, ku outdoor, ku spozison. Sô algen ku spiriénsia ki pode da-u alguns konsedju. Ki konsedju ki N krê da-u oji é kel di. Riju! Gentis, Dja fla gentis, un kuza. Ten kuza. gentis, i N ka krê bai lonji, i. Gaju tene problema, gaju eh, tene, eh, tene problemas mesmo ku se identidade, porque nunka nu odjaba el ta bai na kel pontu la. E ali algen ta skrebe li sin ta fla kulpadu é Francisco Carvalho. Ka nu ben, gentes, ka nu en, ka nu en da Francisco kulpa. Francisco é ka kulpadu des, des problema des gaju la. Pamo Francisco sempre é soluson. Francisco nunka ka ta entra na dodisi di kel mos la. É um gajo ki tene problemas mesmo. Mo ki Ulisses Correia Silva ta panha um gajo di kela ta poi concorre pa presidente di Câmara. Se, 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 se lata, abo dja ka ten kau di bai. N sta xintadu ta spera. Flávia sa ta ben nomeadu pa embaixador. Kela ki é embaixador ki MPD ta apresenta? Moli, si MPD apresenta kel gajo la como embaixador, nu ta vazia MPD di bididó. Si Ulisses Correia Silva, kel é un avizu ki sta bai pa Ulisses Correia Silva, si nhos poi gajo la embaixador, mas Zé Maria Neves ka ta dexa pasa, pamodi si Zé Maria Neves pasa, nu ta poi, nu ta poi Zé Maria Neves di bididó. Pamodi levianu di kela, dja nu grava vídeo, dja nu grava kel, kel entrevista li. É kela ki sta a ser embaixador. É kel homi la ki nu ki Mo, eli, nhos obi un problema ki ta izisti li. É ki frustrason na Cabo Verde, políticos ta pensa, ou alguém ki tene condições de dinheiro, ta atxa ki ele ka pode frustra. Xa-m fala ku nhos un coisa muito importante li. Frustrason é un doença mental. Frustrason é ka pamodi bu tene dinheru ki abo bu ka ta ten frustrason, bu ka ta ten traumas. Porque kel-li ka ten nada a ver ku material, kel-li ka ten nada a ver ku puzison, kel-li ka ten nada a ver ku statutu. Porque Whitney Houston dja kustuma ba dipreson, Madonna dja kustuma ba tratamentu psiklo i psikiatra, tudu kes Michael Jackson, tudu kes algen di nomi grandi, milionárius, bilionárius, ta entra na prublémas di prublémas mental, frustrason, traumas i loneliness, ki é solidão i stress. Ten un monti prublémas ki algen ta ten na menti ki é ka statutu. Agó, sô ki na Kabu Verdi, un pulítiku, pulítikus di Kabu Verdi, mais di 80 pur sentu di pulítikus di Kabu Verdi sta duenti. Nhos sabe o ki kel-li? Es sta duenti porque konportamentu di nos pulítiku, é ka sô pulítiku, guvernantis di Kabu Verdi, es sta duenti porque es es ta pensa ki es es ka pode ten duensa. Es meste konsulta psikiatra pa faze-s psikanálise, pa analiza-s, porque es prublema ki Abraon traze li, Abraon traze-l klaru ki di faktu nu tene pulítikus duenti dentru di guvernu i dentru di parlamentu i na órgons órgons guvernamentais ô di kes grandis líderis di país. Nu tene pesoas duentis ta goberna país. Nu tene pesoas traumatizadu juiz, advogado, nu tene problema gravzísimu dentru di Kabu Verdi. Es sintomas ki Abraon li aprizenta é pa nhos odja kel klasi ki nos nu ta pensa ki é klasi elevadu. É kel-la ki é maior problema di Kabu Verdi. Si nhos sa ta oja jovens ta entra na droga, na álcool, na prostituison, na violénsia, na mata, é pamodi kel klasi la sta ta pasa un krizi mental. I Kuzê ki korpu di lixu traze oji é traze diagnóstiku ki el tene un prublema mental ki ben di ki ben del dentru di guvernu, purki pulítikus di Kabu Verdi es ka ta seta pamodi es sta duenti. Pulítiku di Kabu Verdi ka ta seta pamodi es sta eradu. Bu ta odja un parlamentu, N ta ba parlamentu gosi li, vou te ofender até esmaiar. É normal? Qual é o moral que o senhor tem? O senhor troca de mulheres como trocar de camisa ou de cuecas. Que ele é um deputado que foi José Maria Neves, ministro, primeiro-ministro. Não tem nem políticos tarado, políticos doente, políticos ta droga, políticos ta bebe, políticos desgraciado, desonesto, mentiroso. É, é, problema de Abraão Vicente é que Abraão Vicente. Problema de Abraão Vicente é classe de políticos que não tem dentro de Cabo Verde. Ele que é problema. Problema di Abraão Vicente é ka propriamente Abraão Vicente, é classe di político. Pamodi ki Ulisses Correia Silva leba-l pa el ba kandidata pa presidenti di Câmara? É só um doido ki ta faze kel-la. Mo ki Ulisses ta panha na kabesa di Ulisses ku tudu algen dentu di MPD, ku tudu mundu dentu di MPD pa panha kel levianu la, kel palhasu la pa ba poi, pa ba konkore i kaba el ta fa kartaz na paredi. Abo Zé Katana tem ma fama ku tudu algen, e ka mata mas, e ka se kanta algen, e bindi karni, e faze tudu kuza. Zé Katana ti pa sai. Nhos odja un kuza, Zé Katana pa transportadu di Son Visenti pa Praia i di Praia pa Son Visenti, e tivi ki disfarsadu na avion pa algen ka xinti medu di Zé Katana dentu di avion. Zé Katana viaja disfarsadu. Kuzê ki ta kontise? Kel-li é sô pa nhos tene un noson. Purki tinha krimi ki kontise la Son Visenti ki ael el é un di kel supostamenti ki staba, ki es ta fla suspeita tanbe. Nton, kuzê ki ta kontise é prubléma gravizísimu ki nu tene na Kabu Verdi. Óki ki nu ta odja oji karu toka lumi, onten Un joven di nha zona to baza gazulina toka lumi na se kabesa. Dispos, onten, un mudjer di 80 anu matadu dentu di kaza. Dispos, onten mesmu, un joven, dos jemiu di 18 anu, un gaju bai ku faka mata gaju, kaba minina sta na ospital. Abo tudu kel prublema li ki sa ta jera em volta di Kabu Verdi é guvernantis ki nu tene, é un klasi ki sta duenti, é un klasi ki é ka sériu, é un klasi ki ka sa priokupa ku prublema sosial, psiko-sosio-kultural kabuverdianu. Kuzê ki ta fazedu? Nton nu tene un, un, un kúpula di doidus. Ki país ta entra nes situason li ki é só festival, nhos ka ta odja? É só álku, é só festa, é só paródia, é só sabura, é só karnaval, é só kel-li, é kel otu, más kel otu, más kel otu. Nton, tudu kel-li ta ten rifleson. Nundi trabadju pa jóven? Nhos fla, nundi trabadju pa jóven? Na undi ospital pa koitadu? Na undi ivakuason pa koitadu? Na undi avion ou meiu di transporti aériu i meiu di transporti marítimu? Na undi kumérsiu? Na undi liberdadi di spreson ki jornalista ka pode papia? Na undi kes kriminalidadi ki ta kontise? Na undi justisa? Na undi ki sta? Na, pamodi Amadeu sta dentu ali. N tene un live muitu karegadu ku algen muitu ben informadu ki pode ser ti diputadu, N ka kre ben papia di, di dentru di parlamentu, pa ben papia di Amadeu Oliveira. Amadeu Oliveira, N ka kre da nhos notísia, si N da nhos notísia nhos ta txora. Amadeu Oliveira tene problema grave e José Maria Neves entrevistadu, Presidente da República, Amadeu Oliveira sta, sta di bon ku saúde, sta ok. Amadeu faze operason há dias. Amadeu tene outra operason pa faze. Amadeu tene sintomas ki inda ka ditetadu e kuze, ma N ka sabe N papia nhos na fundu. Nton, pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi sta duenti. Nu tene un prublema gravizísimu. Kuze ki ta kontese? Nton, é kel elite, kel kúpula di partidus ou di pulítikus ki sa izisti na Kabu Verdi, é kel-la Abraon é un di kes indivídu ki sta déntu di kel elite di pulítiku ki ki ael dje dja toma overdose di frustrason. Pur isu ki es sai pa ben faze es leviandadi. Má kes otus pulítikus ki sta la sta di N ta garanti nhos, mais di 70 pur sentu di pulítikus di Kabu Verdi sta tudu duenti, prubléma gravis mental. Mentirozu, sen kuerensia, manipuladores, taradu, ta bebe, ta droga. É un situason prekária, ta bende txon di algen ki é ka di ses, ta rinka folha, ta ta poi asinatura falsu, ta poi família, primu, subrinhu, tudu kel pikulatu dentu. É algen ta roba merkadu di koku. Nhos odja un situason, Abraon Vicente ten razon di konporta asin. Nhos odja un situason, merkadu di koku, Francisco pidi, é kel-li ki N ka ta kre faze kes live li pamodi N ta bai fundu. Merkadu di koku, nhos odja un situason, merkadu di koku pididu auditoria, prizidenti di kanbra pidi auditoria kantu entra, el é ka ten lijitimidadi, si obra é di kanbra, ago modi ki ki tribunal di konta ka pode? I, i un, i un koza muitu inkrivel, xa mostra nhos li, nhos odja un situason, pontu. Ago N ka kre baba. Abraão Vicente é un vítima di es frustrason ki sta na, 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 na kel kúpula di Kabu Verdi, na kel, na kes governantis. Es é, é un redi di algen problemátiku mental. Xa mostra nhos i pa nhos odja. Nhos odja. Nhos odja kel-li. Prontu. Kel-li kontise oji. Nhos odja. Kel-li é oji ki kontise. É karta ba el so ta ta kema. Nhos odja. Ma nu bai di otu, nu bai di otu. N ta mostra nhos otu kuza. Nhos odja. Kel-li Kel-li é kuza ki sa ta rabentadu ki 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 Francisco poi na txon pa tadja pa algen ka móre ô el es ta es ta distraga, es ta dana lugar. Nhos odja, nhos odja, agó nu ben odja, nhos para. Nhos ben odja kel-li, nhos obi kel notísia li. Criticou o facto do Procurador-Geral da República, José Landim, estar ainda a ocupar o cargo após a cessação do mandato. O líder dos populares criticou também a politização do Poder Judicial porque dificulta a independência do setor da Justiça. Na sua conferência de imprensa quinzenal, o presidente do Partido Popular, Amândio Vicente, alerta sobre alguns fatos que, segundo diz, têm prejudicado o bom desempenho do setor judicial cabo-verdiano, nomeadamente a independência. Gentis, antis di nhos obi kel-li, N krê dexa nhos sabe, prubléma di Abraon Vicente é prubléma ki sta la na kel kel kúpulas di kes guvernantis é, é un monti ki sta ku prubléma mental. É ka só Abraon, nau. Só ki Abraon e ta expõe porque e ta toma overdose, e ta toma kuza ta karega-l dimás. El el sta más intoxikadu pamodi é un gajo levianu propi. Kes otus ki sta la sta un monti duenti la di dentu. Nhos odja go Presidente di PP ta fala nhos kuze ki N fala ku nhos li pa outra palavra. Nhos Da odja. Justiça. O dirigente do PP criticou o facto do Procurador-Geral da República estar ainda em Para, funções para um pôr após o grande. longo tempo de cessação do mandato. Esse pro... E o presidente do. Longo tempo de cessação do mandato. Esse problema existe porque, na verdade, não temos um Procurador-Geral da República independente, isento. O nosso Procurador-Geral da República parece mais um prolongamento do, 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 de um agente do partido, de um partido político qualquer, de que um Procurador-Geral da República sério. Vicente fala em partidarização do setor da justiça e diz que a pressão do poder político impede o real funcionamento dos processos judiciais em Cabo Verde, tendo apontado alguns exemplos como o processo do Campo do Coco, do Fundo Ambiente, dentre outros. Temos o caso do, do mercado do coco, que está abafado. Temos o caso do fundo do turismo, que também está abafado, porque no fundo, fundo, não temos um procurador-geral da República sério. Se nós defendemos que o procurador-geral da República devia ser eleito. Não dá para eleger eh, com, com o voto do povo, mas eh, daria Espera, não para tá pô. eleger Ah, Luís, o ah, Luís, procurador-geral Pina, da P. Cabral, não tá República pô. com o voto dos Não tá pô. magistrados, uma ele- Vou pôr eleição Tchomão, Tchomão na dentro telefone. da profissão dos magistrados e dos juízes. Diz também a mãe de Vicente que os reflexos da lentidão da justiça no Estado de Direito e na paz social são evidentes em Cabo Verde. A composição do Conselho Superior da Magistratura com a, com a participação da Ó, sociedade Luís, como civil. coma, não. E se Deixa-me dar houver, pô. nós fizemos, nós fizemos uma denúncia contra um juiz que, na verdade, contra um juiz ou contra vários juízes, que, na verdade, houve um atropelamento de uma criança e o processo desse juiz foi arquivado por prescrição. Nós Nhos odja, atropelamento di un kriansa ki sta envolvedu juízes, kel prusesu ki es es poi foi tanbê preskreve pamodi podu na gaveta ti pasa vida di un kriansa. Nhos ba ta odja, nhos ba ta odja. Ami N fla nhos ki é un duénsa, é duénsa gravi. Fizemos uma denúncia junto do do Conselho Superior da Magistratura, pura e simplesmente não obtivemos qualquer resposta, porque é juiz, é juiz em causa própria. Cabo Verde não tem uma justiça cega, uma justiça igual para todos os cidadãos. Preocupações levantadas relativamente ao caso da candidatura à Assembleia Municipal da Boa Vista, rejeição pelo Tribunal da Comarca da Boa Vista da candidatura do PP, segundo o presidente deste partido. Devemos dizer que esse juiz é um juiz que não defende o princípio da legalidade, não, se, não sabemos que tipo de juiz é esse que, por exemplo, temos a Constituição da República, depois, nessa matéria, Constituição da República, depois o Código Eleitoral. Ele vai recorrer do Estatuto do município para, na verdade, impedir impedir a candidatura do PP e ganhamos no Tribunal Constitucional contra esse juiz. Amândio Vicente tocou também no caso de Amadeu Oliveira, que continua preso na cadeia de Ribeirinha, em São Vicente. Gente, nhos obi, nhos obi un koisa muito importante, nhos obi un koisa muito importante, ki Abraão Vicente é produto di kel sosiedadi ki el ta vive nel. Si el e tene problema ku pulítikus, N kre fala so di kuza di Abraão. Ó Luís, Luís, N fla-u pa u txoma-m na mensajen, mos. N fla-u, bai na nha nomi bu txoma-m, na nha pájina bu txoma-m na mensajen, N ta pô-u bu ta pâpia. Bu ta pâpia kel ki bu kre pâpia, ami N ka sabe N ta dja-u nau. Bu sa ta odja? N sa fla-u pa u panha, pa u txoma-m, pamodi si N pô-u asi, son di meu ta bai. Bu sa ntende? Txoma-m na mensajen, na nha pájina di mensajen, Messenger, N ta pô-u. É kel-li ki N sa ta fla-u. É sô bu txoma-m, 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 N ta pô-u. N ta pô-u asi. N ta poi kanbra, N ta pô-u asi, bu ta parse, bu ta pâpia. Ok? Agora sim, ka meste guerra, mas ben ku kuidadu, ka bu ben, ka bu ben briga não. Poi kanbra, poi kanbra. Alex, qual é, mo ki Ya, sta tudu bon. Poi kanbra, poi kanbra pa mundu odja-u li. Gentis, kel-li é, é LP, e ten se kanal, ki é White and Black. E sta li, e sa ta ben papia, e ta papia kel ki el e ta spresa, kel ki el e ta pensa, mas sen agresividadi. Pode papia, xinti avontadi. Kuzê ki bu ta, kuzê ki bu kre fla? Alex, primeramenti obrigadu pamodi bu aseita-m na bu kanal. Ma dja N dura ta pidi-u, N sta ta pensa ma bu sta ta da munti truki pa bu ka aseita-m. Kuzê ki sta ta pasa? Nau, é ka kela di monti truki. N sta fokadu na pulítika. Si N ba bu live, N ten ki papia di pulítika. Bu ten ki faze-m pulítika. Gosi li, asuntu más prinsipal ki sta ta pasa li é pulítika. Ok. Ami gosi li N sta ta fala di pulítika. Ok. Pamodi Abraon Vicente faze un vídiu, e poi na se na se YouTube, e fala di na na se fucking Instagram ou whatever ke ta call it, e fala di ma kenha ki pode da konsedju online ma é so el, pamodi el e pasa pa merda speriensia pulítika di Da Nha ka, mano, ka meste kobra. N ta kurti ser edukadu, ma N ka ta konsigi ser edukadu pamodi kel kuza ki el fala la ta dexa-m rivoltadu. Pamodi ten muntis algen ki é más successful ki Abraão Vicente, ki ten más susésu na vida di kel, mas ki ka ki ka sta online. Bu sta intende kuzê N sta ta fla-u? Yeah. Un ten muntis algen nha vida ki é más successful ki mos la ki ka sta online. Ten munti algen ki dja konsigi más susésu ki el na tudu manera. N sa ta fala-u finanseramenti, familiarmenti, intelektualmenti, tudu forma, mas ki mos la el go el sa ta atxa ma el é puderozu di mundu interu. Kel-la ki es ta faze. É si, é pur isu ki N sa fla es sta duenti, e tene prubléma, kuma bo ka pode entra live di algen pa bu ta ben Ai na ka live. sabe kantu tipu di rasa ki anos na Merka ta bil kol pamodi anos pa nha manu come on man come on man anos li na Merka nu ta dil ku mas di milharis di tipu di rasa jamaikanu dominikanu i Kolonbianu, brazileru, tudu tipu pa nu safa na vida li, tudu ta tenta malandrianu. Scam di tudu manera, a el atxa ma el ki sta dentu kel Cabo Verde la, e sai pa viaja pa undi? E ba viaja pa pais fora pa e ba kumpra ropa, e ka ba viaja pa e ba pa e ba pa e ba kunxi kultura, pa e ba kunxi malandrajen, e ba e viaja pa e ba kunxi pa e ba kumpra ropa pa e traze pa se familia, e kela ke viaja. E ka pode sa ta da ma el dentu ka ma el ma e viaja ma e konxe mas ki nos ki sta li fora. Ma para la Nos ki sta sina. li fora dja nu dil ku tudu malandrus, dja nu dil ku tudu tipu di rasa, dja nu dil ku tudu tipu di Nha manu, abo sabi. Eli Si bu pa ka sabi, N ta fla-u, Xa-m ten fla-u li, algen ki sabi. xa-m fla-u li, odja un koisa, xa-m pô-u asi, algen ta odja-u, ma nen, xa-m da un opinion li. Bu papia un koisa mutu inpurtanti. Nos ki ta vive na stranjeru, Anos nu ta vive na otu kultura, na otu ábitu, na otu kustumu, na otu língua, na otu sistéma, na otu meiu, na otu i diferenti rasa. Spriénsia ki un imigranti ten di mundu fóra é ka ministru ki ta ba buskadu la aeroportu, ki ta ba podu na un karu pa lebadu pa otel pa ba inkontra ku kumunidadi di Kabu Verdi. Dja el vive na Spanha, Dja el vive na Purtugal, pamodi el ba studa na Purtugal. Ma, vive na Mérka, ken ki vive na Mérka, sas, si bu vive na Mérka, bu vive na tudu país du mundu. É sô kel-li ki N kria É flaba. kel-la ki Kontinua. N sa tenta fla-u, nha manu. É ka pamodi bu, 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 bu subi di kargu dentu di, di pulítika di Kabu Verdi, bu subi di kargu, ka bu pensa ma un algen ki sai fóra di país, ki dil ku Tudu tipu di rasa. Anos li na Merka nu ta dil ku jamaikanu, nu ta dil ku dominikanu, nu ta dil ku Guatemala, nu ta dil ku brazilerus. Ami na nha, ami na nha empresa N ten algen ki ta trabadja ki é di Guatemala, N ten brazileru, N ten kabuverdianu, N ten 8 funsionariu. Un des ki é kabuverdianu. Bu Kes ten bu otu tudu empresa, otu rasa. kalma, kalma, xa-m faze un bu ten bu empresa? N ten nha empresa, izatamenti, ya. Nton abo, abo bu ka ten susesu na, pertu di Abron. N ten nha empresa, un kabuverdianu ki ta trabadja pa nha empresa, kes otus é tudu otu rasa. Nton kuzê ki sa ta kre fla-u é, nha manu, ora ki bu ta fala, bu ten ki ta ten umildadi, pamodi ami ti mi, óki N ta fala, N ta manti kalmu, pamodi ten muntus algen ki ten susesu mas ki mi. Ami ten muntus algen ki dja konsigi kuzas na vida mas ki mi. Abo susesu, ningen ka sabe kel ki é verdadi absolutu. Ma bo ten Abo un. Deus ben la di. Para, para! Abo Deus ben la di séu fla-u kel ki é verdadi absolutu. Abo sabe kuzê ki. Tudu algen pode da-u konsedju. Bu mai pode da-u konsedju, bu pai pode da-u konsedju, bu irmon pode da-u konsedju. Si bu sta ta ben da pa bus oferia pamodi bu ten mas statutu, nha manu, ten manus li pa li ki ten mas statutu ki bo. Relax. Eli, obi li, Relax. Ten susesu. manu ki ten mas statutu ki bo li pa ladu li. Ten manus ki dja dil ku mas brutalidadi ki bo. Eli, obi un koisa li. Fucking, kantu, kantu populason ki ten na país? Kantu populason ki ten na Kabu Verdi? Na Kabu 600 Verdi, mil. aproximadamenti 500 populason. Na Merka, nu ten Milhons, ka N ka se kantu, 300, é 300 e kuazi 400 milhons di algen ki ten dentu di Merka. Ser 300. más umildi, ser más umildi, ten umildadi, pamodi anos nu ka so konxe Kabu Verdi, anos nu konxe Kabu Verdi rei di ben, nu konxe tudu beku, transa i ka transa di Kabu Verdi, inda nu konxe fora. Nos nu konxe kuzê ki ta pasa na Merka, kuzê ki ta pasa na Kabu Verdi, nu sta ta sigi Kabu Verdi, nu sta ta sigi Merka, nu sta ta sigi tudu ladu. Obi li, djentis, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. Susesu, kel-li, kel-li, el pi fika na live, sima bu sabe. Susesu, nha susesu é di meu. Bu susesu é di bo. Michael Jordan, se susesu é ten, é ta faze bilhons. Susesu di Rihanna é otu. Susesu di Trump é otu. Susesu di un algen ki ten un enpreza mo el, el ten di kamion, ki enprega monti di algen ki ta trabadja kel, ki el sta senpri ta viaja na se roda, purki dentu di Merka li ten kamion sen redi di kamion é morti, é fomi, pamodi ten ki ten transporti. Ken ki é piloti, kel-la é se susésu. Ken ki é agrikultor, kel-la é se susésu. Ken ki ta kanta, ki ten múzika, é susésu. Susésu é diversifikadu, kada algen na se ária. Nha jenti, Gajo Abrão Vicente é estúpido a sério próprio, ta tau di sério. Agora nu sta li xateado. Ka bu Não, xatia não. ei, calma. Alex, Alex, calma, calma. Dja N entendeu kuzê ku sa ta fla sucesso di kada kenha na se área na se área. Ma ten pessoas ki ta midi sucesso pa kenha ki konsigi sucesso más txeu. A, a, Abron, a el é ka konsigi sucesso más txeu ki nha mano. Ten algen ki sta na Merka ki konsigi sucesso 300 mil bes más ki Abron. Abron ka ten sucesso. Bu sabe si kaza ki el ta mora di sel é di sel é, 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 é di sel cash é ka ta paga pa el? N ka sabe. I'm, I'm just asking. No, I don't know, but N ka sabe, ma el ta viveba na kusta di stadu. Mas, tipo, ten algen ki ta mora na kaza na Merka ki ten 30 kaza. Ten algen ki ta mante humble, ka ta papia di txeu success ki el ten na vida. El, di manera ki kel ultimu video la come out, el sa ta papia tipo, Ah, nha povu, e tudu algen sta ta na online ta da N ta abri linha. Ma nhos pode obi so ku mi ki So ku passa el. pa keli, dja passa pa kela, dja passa pa kela. Abron, ke ta foka are, nha bron, ami LP dja N passa pa munti makakisa di nigerianu, dja N passa pa makakisa di rusu, rusu, dja N passa pa makakisa di tudu algen. Bu sa ta atxa ma bu ten más spiriénsia na vida di ki mi? A Bu sa ta atxa ma bu ten más spiriénsia na vida di ki mi, nha broda? Kel-li Ke ta disres. foka are, nigga. Não. Bu vive dentu Kabu Verdi. É ka pamodi nu sa ta kre dispreza kenha ki vive so dentu Kabu Verdi. Yeah. Ora, anos ki vive na país stranjeru, ora ki nu odja un algen ki vive so dentu Kabu Verdi, nu ta odja-l tipu E e ten mutu ki prendi, pamodi ó ku vive na país stranjeru bu ta odja kuzas di otu forma, bu ta odja ma ten algen spertu. Nu ta ba féria na Kabu Verdi, nu ta odja rapaz di Kabu Verdi, nu ta odja-s ma es ten txeu ki prendi. Yeah, yeah. Ba Nu ta obi odja-s digo. ma es ten txeu ki prendi. Nu, ali na Merka bu ta prendi tudu kuza na next level. Bu Obi. ta prendi ma ten malandrus, ma ten makakus más ki bo. El digo, obi digo, kuzê ki N kris fla-u, si bu ten live di pulítika, konvida-m go ali na meiu di públiku, marka un dia N ta ba un live ku bo pa na papia, ma ami N ta apoia Francisco Carvalho. Sobri kela N ta ba un live ku bo, N ta ba papia kela, ok? Thank you pa dan chance na bu life. Ok. Nura ta pidu chance, dja Nura ta convidou pa Black and White Podcast. Nka sabi kuze ki fazi kela impossível kontisi. Não, Mas gosi ta dja kontisi. convidou. Ta kontisi gosi. Ta kontisi gosi. N ta bai, dja N fla-u. Mas e kuze ki N sa ta fla-u é, N sta rivoltadu pamodi Abraon fla ma so el pode da konsedju pamodi ma el é pasa pa keli, é pasa pa kela, é pasa pa kela, é pasa pa kela. Nha manu, come on nigga, ki ta focar aí nigga. Ok, ok. Tem algen li ki pasa pa mas kuza ki bo nigga, algen ki ta dil ku tudu bran bran nha brother. Ali, gente, N sa ta ben poi mas algen ali, mas algen ta ta pidi entra, sisti live di Ai, mas fika otu algen ta fixe nha manu. Thank you man. Ma nu ta kombina ke live, ok? Ai, mural, nu sta Ok, juntu. valeu, Black and tchau. White sta porta abertu, ok? Ok, ok, thank you, thank you. Gentis, kenha ki kre papia, nu torna txoma. Kenha ki txoma primeru? Pa mi, N ka sen txoma algen, no. Kenha ki txoma primeru ta pode da se opinion, purki i nu ten ki para ku es prublema di konpleksu dentru di bai se podcast. N ta bai se podcast. N ta bai, ma para papia ku Francisco. Mi é so Francisco. Mi gosi N ka ten kabesa pa más nada. Kenha ki kre da se opinion, nhos txoma, purki é muitu inpurtanti. Ah, mos txoma-m nen ka odja se txoma-m, pamodi N sta na live ku algen. Ali mas un algen dja ben da se opinion. Ma da opinion ka meste géra, ok? Poi live, pode poi live bu da bu opinion. Uh, pode ser, pode ser só, só ligação normal para mensageiro, pode ser? Não, e, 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 alguém ta kre odja bu rosto. Abo ka pode, abo ka pode papia sukundidu mo ku ten medu da Bom Vicente. Ok, ok. Então 5 minutos, então de volta a fazer chamada, pode ser? Ele, e kuzê ki ta konte? Não, pode papia só voz. Mi ki sa brinka ku bo. Ok, então Alex. Ok. Nu obi, gente. E primeiro dar uma boa noite para o nosso povo cabo-verdiano, para tudo o nosso cabo-verdiano que está na terra, para tudo que está espalhado para a imigração na América, na Europa, para todo lado. Uma boa noite bem especial para cada um de nós que é crioulo. E, Alex, a mim, segundo que eu ouvi de Abrão Vicente, a mim está ali só para falar o seguinte, a mim, não queria falar Abrão, e que manda mesmo, um, para sabe me sabe que live, de certeza absoluta. N kre pergunta-l ki dia, ki ténpu ki ki na se kaza, pur izénplu, se família xinti, pur izénplu, nisisidadi di poi panéla riba, di xinti nisisidadi, pur izénplu, di kunpra un kilu di arôs pa poi riba, pa da fidjus pa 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 kume, pa ka durmi ku fómi. N kre pergunta Abraon Visenti ki ténpu ki el pasa pa kel-la. N kre pergunta tanbê Abraon Visenti ki ténpu na se vida ki se fidjus pasa difikuldadi, pur izénplu, ki xinti nisisidadi, pur izénplu, di bai skóla sen un muxila, sen un livru, sen un kadérnu i, u más inportanti, sen un kanéta pa skrebe. N kre pergunta Abraon Visenti kel-la. Yeah, é kel-li, é N kre kel-li. per- N kre, N kre, N kre pergunta, e espera, N kre pergunta Abraon Vicente kel-la. N kre pergunta Abraon Vicente tanbe kel-la. Ah, ki ténpu, kua, i na ki momentu ki se família xinti kel nisisidadi ah, di kunpra, pur izénplu, un kaxa di vela pa sende, pa da se fidju, pur izénplu, oportunidadi pa sende kel vela pa studa, pa ki txiga skola, pa faze un bon rezumu di di kuzê ki kontise na aula pasada i di kuzê ki prufesor faze na na skola i kuzê ki kontise. Un kasa di vera ki tenpu ki Abraon Visenti pasa pa isu. Ami más N ta pergunta, ki tenpu ki Abraon Vicente. Não, vela, vela, para lá, para lá, para lá, sina, para lá, sina. Vela, nós tudo passa pa vela, pa mami, si kre nha pai era imigrante, n tinha condições na mai ka tinha central, ma mi n passal, nha fidju ka passal. A mi n Mas, passal. exatamente. A mi n Mas passal, ten ma nha fidju. monti pais kauverdianus ki ka tive kel oportunidadi la, ki os ki eu pasa pa kel difikuldadi la. O Alex, nen dinheru pa kunpra pitróliu pa sendeba. Pamodi, oia li, ami N ten 35 anu, ma mi N stura tanbe ku kanderu pitróliu. Mas Alex, tive famílias ki ka tive oportunidadi pa kunpra kel un kuartu di pitróliu pa sende, pa bu studa na lus di pitróliu. Ten kes ki xinti nisisidadi pa kunpra un kaxa di vela pa kunpra, pa sende kel vela, dipôs pa kel se fidju studa, Alex. Ok. Undi ki família di Ale, undi ki família di Abraon Vicente pasa pa isu? Nunka! Ok. Nunka. Então, Entende? então para não, E. para não dar espaço para outro alguém também. Uhum, uhum. Pô, mas eu tinha alguém ali no que eu. Não, fla Alex, e Alex, fla Abraão Vicente, pa mori, mi não tá papia. A mim, depois é que candidata para presidente de Câmara Municipal de Praia, e n tive ta, ta dar um bons verdade, depois é bloqueio. Nton ami N sa ta dexa di odja, ami N sa ta odja pa kilu ki pesoas sa ta i pájina sa ta konpartilha, ami N ka sa ta konsigi pamodi N tivi ta infrental, N tivi ta infrental mesmu. Imajina si el tivi ta infrentan i es ta blokian pa N ka sigi si si pájina, pa N ka obil, pa N ka pa N ka sigil, é pamodi e ka ten nenhun kondisons pa e sa ta sta li oji na redi sosial e ta ben flan e ta ben flanu aliás pa nu sigi si konsedju ami ka ta Danielson ami ka Barros para, para. ami Danielson si Barros Danielson Barros e si bu ke bai na otu kanal bu kre fika djuntu ku Abraão Vicente bu leba kuza puzitiva bo koza puzitiva é un algen ki ta fla so el so ki pode da konsedju. Não, Abraão Vicente, Abraão Vicente precisa de maturidade. Acho que que ela é o único, é o único material que só tá, e matéria-prima que que só também na sua vida para ser um grande homem. Foi, Ok, senão é, é, ok, é complicado. Um, ok. um grande abraço, boa noite e dá mais, e, mais, e, mais espaço para pessoas, ok? Um Sim, ok. um Thank you, abraço. thank you. Um Gents, saluto, um saluto. se nhos quer choma, se nhos quer choma e nhos dá opinião. Chama para nhos uma coisa ali. Quem que quer choma, quem que quer dar opinião, nhos sente à vontade. Nhos choma na minha Facebook, nhos vai na minha Facebook, nhos vai na Messenger. Não, vou entender mal. Ah, ok, ok, ok. Então entende mal. Chama põe óculos para mole. Lê que essa tá lê muito bem sem óculos. Então, quer dizer que quer falar um de nós ali é que nós que sair para fora de país, nós não bem fazer família na terra que é cá de nós. E não tem 15 anos, 20 anos, outro 30, outro 40, tem outro que é sabejo. ki manda buska se família pa ben djobe vida na stranjeru. O maior konbatenti di Kabu Verdi é kenha ki Kabu Verdi ka tinha di daba el, ki sai ki ben djobe vida i fika li i konstrui família. Nton nos, nos ki é imigranti, nos é algen di kes algen kabuverdianu más preokupadu ku Kabu Verdi, ku própi ku algen ki sa vive dentu di Kabu Verdi. Sistema pulítiku di Kabu Verdi, pa mi N ta foka txeu na pulítika, é es ki tene es doidu na kel leviandadi la. Purkê? Purki óra ki es da-l puder, es da-l kaza pagu, lus pagu, viajen pagu, ropa pagu, kumida pagu, npregada pagu, kondutor pagu, gazulina pagu, karu pagu, tudu kuza pagu. Pagu, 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 pagu. Ta vive du ben i du milior. Ka sta-l bon. En vês di di nprega se umildadi, pamodi el é ben di família di família ku ku difikuldadi. I i Jacob, se irmon, Jacob Vicente, é un gaju, un psikólogu umildi, amigu di tudu algen. Di tudu algen. Abo bu bu ta menospreza algen ki sta na Facebook ta da konsedju. Abo ki kontributu ki bu sa ta da pa midjora vida di algen? Abo é prubléma ki bu krê ben traze na Facebook. Bu ka ta papia di avion ki nu ka tene, Bu ka ta papia di ospital ki nu ka tene, bu ka ta papia di nada ki povu sta na mizeria. Abo di kela bu ka ta papia nada. Agora ago, kas djo subi na stribu, ago bu kre ben tra liberdadi di algen pa da opinion di kuze ki kada algen ta faze se live. Ainda ki N ka mutu di live di da konsedju, N ka mutu di live di da konsedju purki N vive un vida turbulentu, N vive un vida xeiu di prublémas, nton nha vida muda. Mi N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta droga, N ka ta paroda, N ka ta prostitui, mi N ka panuleru, mi N ka ta sta na onda di fla-fla, N ka ta sta na kes kuza. Ami é fokadu na dizenvolvimentu psikososiokultural di Kabu Verdi. Kel-li ki é nha trabadju na Facebook. Pur isu ki N ta N sta li ta difende kabuverdianus ki ta sta na Facebook. Komu nha prugrama é prugrama Voz di Povu, é un prugrama ki tudu algen ten asesu a el. É un prugrama ki ta fala di, di ta kritika kel ki sta mal i ta fala di kel ki é pa nu pode faze pa nu fika midjór. Maior prubléma di Kabu Verdi é kes tipu di pulítikus la ki nu tene. Algen ki ben di pobréza, gósi li el ta skese di se infánsia, di pobréza ki el pasa. Somada ka tinha lus. Un algen la di Somada, ki nase na Somada, ô ki nase na Mai, amo mi nase na Mai, ka tinha lus. Na nha kaza, kantu ami era mininu, ami é primeru kaza na Mai ki tinha tilivizon. Pamodi nha pai ta sta na Noruega. I ora ki ta podu tilivizon na nha kaza, ta abridu janela, tudu kuatu janela, tudu janela di sala ta abridu, porta kaza, bu ka ta odja rua. É un kaza di algen pa ba odja kanal di Dakar. Pamodi kel bes nen tilivizon di Praia ka ta txigaba na mai, ki era Hilário Brito ki ta daba alguns prugrama. Nhos sa ta odja un situason. Ah? Nton, ku umildadi, tudu imigranti ki ta binha, óra ki ta binha, ta fazeba festa, ta djuda tudu família. Kel gaju la, e ka ten karaterístika di un kabuverdianu. E ka ten karaterístika di un gaju solidáriu. E ka ten karaterístika di morabeza kabuverdianu, di djunta mon, di ajuda. É un gaju vaziu. É un gaju egosêntriku. É un gaju levianu. É un gaju iguista. É un gaju ki pamodi el ten skola, pamodi el studa, é ka pamodi bu studa ki tudu algen ta ser ta ten ki studa. Un pedreru ten valor. Un karpinteru ten valor. Un piskador ten valor. Un rabidanti ten valor. Un pexera ten valor. Ten mudjer ki na bende pastel e da se fidju skola ki se fidju gosi li é dotorada ô é dotoradu. Ten kel ki ta bendeba rapusada na skola. Mai ta bende rapusada se fidju ta sta na skola. Ki djuntu ku nos ki se fidju gosi li bu ta txal parti di menbru di guvernu. Nton bu ta atxa algen ta bendeba toresma. pa pode odja si es ten algun kondisons di se fidju ba skola. Nton, tudu algen é inpurtanti na vida. Indivídu moda Abraon Vicente é un mau indivídu pa nhos sa ta odja-l. É un gaju ki ta traze-u se frustrason, e ta ben traze pa Facebook, e ta ben da-u lison di mural, ka e ta mostra-u pamodi bo é ka nada, pamodi bu ka ten valor, bo bu ka pode da opinion, bo é ka kel-li. Un gaju N ka kre ben entra fundu na el pa linguaja ka bai más baxu nes mumentu li, ka sin? Kabu Verdi é un país konstruídu sen algen ku skóla. Antis di Cabral baba luta, skóla nen 10 pur sentu, nen del, nen 5 pur sentu di kabuverdianu ka tinha asesu baba universidadi. Ka tinha universidadi. É homens na klaridozu, na pré-klaridozu, bu ta txaba alguns grupinhu di algen ki ta tinha asesu a idukason, ta viveba na vida rural, na pobreza strema, pesoas ka tinha asesu, mudjer ka tinha asesu a skola. É kes pesoas la, é kes ki konstrui spiritu kabuverdianu. É pesoas ki ta trabadjaba na kaza di algen, ki é enpregada pa pode tinha un, un kilu di arroz, ki arroz ta kumeba era só algen branku, pa el tinha un kilu di arroz ô un dos padasinhu di un karni ô di un koza pa el pode lebaba kaza pa ses fidju pode kume tanbe. Tudu kabuverdianu luta pa un Kabu Verdi ser unidu i pa un djunta mon. I tudu kabuverdianu ta ama konpanher. Nunhun, nunhun ka ta fla bo bu ka pode da konsedju, bo bu ka pode faze kel-li, ningen! Pamodi nos nu ta vive, nha mai é mai di tudu mininu i mai di tudu mininu, mai di otu mininu é nha mai. Ora ki nu ta sta na rua, Abraão Vicente, abo é un stúpidu, abo é ka psikólogu, abo é un ratxa ki N ka kre nen ben fla-u. Pamodi ora ki nos nu sa ta brinkaba, ki nu sa ta ba mar, nu sa ba kalker lugar, tudu algen grandi ta djobe konpanheru, era un djunta-mon. un djunta idukason, un priokupason. Mininu ka ta dizaparseba, mininu ka ta robadu, mininu ka ta abuzadu. Tudu algen ta priokupa na se sosiedadi, prinsipalmenti mi na mai. Kuzê ki ta kontise? Nha, na kaza di nha avó, Tudu kes algen ki ka tinha kumida, ki ka tinha kondisons, ta kumeba na kaza nha avó. Porta abertu di kintal i porta frenti. Ta durmida porta abertu. Ten ken ki ka ten kondisons ta ba pidi un kilu di asukra, o, o, o un kilu di asukra mesmu, un kilu di aros, o ta ba pidi un kuzinha di asukra o mantega, o sa falta-l sal. Algen ta viveba tudu djuntu. Abo é un gaju sen amor própiu. Abo é un gaju vaziu. Bo bu ka ta rispeta ningen. Pamodi bo bu ka ten rispetu pa bu mudjer, bu ka ten rispetu pa bus fidju. I kel konportamentu la ki bu tene é kel la ku sa inxina bu fidju. Bu sa ta imajina tantu prigozu ki abo é? Bo bu ka ta rispeta sosiedadi kabuverdiana. Bo ka ta rispeta ningen. Abo e kiti. Sin, nau, abon, Jacob é psicólogo, abon é sociólogo. Na sociologia, abon ka ta ntende ki sociologia ki bu ten. Francisco é um sociólogo, presidente de Câmara, ele fala, eu não tenho carta de condução, eu não tenho bicicleta, eu não tenho carro, eu não tenho moto, eu vivo ainda na ladeira ou na encosta da Vila Nova. Hoje, aquele gajo que tem carro, aquele gajo que tem carta, aquele gajo que tem moto, aquele gajo que tem bicicleta, aquele gajo que mora na Vila Nova, ouve aquele gajo que mora na Vila Nova, aquele gajo que mora na Vila Nova, é aquele gajo que ganhou mais de 7 mil votos. Hoje um hoje um comportamento de boa mora bo a bo a a a boi ser uma a boi cabo verdiano. Se a boi era um homem branco, cabelo fino, europeu, a boi era uma racista branco que existia. Abo ka ten respetu pa povu di Cabo Verde. Kela ki era ministru di kultura. Un ministru di kultura, kultura é alma di un povu. Pur isu ki nos kultura sta na txon. N fla nhos ki pulítiku tene Cabo Verde duenti. Políticos de Cabo Verde tene cabo-verdianos doente e frustrados. É kela ki é um comporta. Nhos odja, a você bem pa live, bem papia kela, qual é esse ingrediente mental? Qual é esse comportamento que tem? Qual é a ideologia que ele ta defende? Ele é ministro de cultura. O ministro de cultura é aquele que está junto com ku povu, pamodi kultura é alma di povu, ki ta papia lingua di povu, ki ta vizita kaza di koitadu, ki ta kume kumida di koitadu, ki ta kume konxe katxupa, ki ta sta djuntu ku povu, djuntu ku piskador, djuntu ku pedreru, djuntu ku tudu, purki kultura é alma di un povu. Abo éra ministru di kultura. Gosi li, é kela ki é pur isu ki Kabu Verdi ka ta pa frenti. Si nu ka poi Kabu Verdi na mon di Francisco, nu pudi ba boi di rotxa. É ka só Abraão Vicente nau. Nu tene un monti di pulítikus duenti, infetadu, intoxikadu i invenenadu pa pa sa ta kontui na frenti des país. Es ta poi ses rapariga, es ta poi ses irmon, es ta poi ses primu, es ta poi ses amigu, es ta faze, es ta disfaze, es ta vive na boka di povu ta kume na kusta di povu. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Un koza muitu inpurtanti, kabuverdianus i kabuverdianas, es situason di Abraon é un dikadênsia di klasi pulítika di Kabu Verdi. Ael é vítima di kel klasi pulítika, sô ki el ka aguenta salabanku. Kel dirota ke tive ku Francisco é ka kela ki fazel kel konportamentu li nau. E ten el porque se vivensia na vida politika é sin. É un gaju ki tudu kuza é pagu. Politikus di Kabu Verdi, Francisco faz ten ki kaba ku kel kustu superflus. Francisco ten razon. Politika é pa pos ta anda na buru. Política é pa pôs ta, ta vive na casa normal, ka tem palácio, ka tem viagem. Bu ta viaja, hora que primeiro-ministro viaja, é primeiro-ministro com seu secretário com um alguém ou dois alguém, ka meste 26, pamodi es ta vive um vida de ostentação. Tudo que ali ta leba-s a desequilíbrio mental. E político tem que ba cadia. Ten ki fazedu inventáriu ô invistigason pa pulítikus tomadu midida kel. Ten ki labantadu imunidadi di un monti pulítiku pamodi óra ki e kumete un koiza e ten ki bai, e ten ki ba julgadu. É pur isu, tudu kel konportamentu la ki e tene é un rifléksu di tudu kel klasi pulítika ki ta afeta-l. Es ta bebe, es ta kume. Es ta droga, es ta, es ta ranja raparigas, es ta prostitui, es ta viaja, es ta paródia, es ta faze tudu du ben i du milhor modi es kre. Ningen ka ta txoma-s atenson. I dispôs es ta disvia dinheru di povu, ses kofri ta intxi. Ses dinheru es ta poi na otu banku fóra di país. Nos imigranti nu ta trabadja mó dodu, nu ta poi dinheru na banku di Kabu Verdi. Kel-li é pa nhos odja postura di nos governanti. Kel-la é un imajen di governanti. É moda óra ki un kabuverdianu na Mérka mata algen, kuzê ki ta fazedu? Tudu ta fladu, é un kabuverdianu, é kabuverdianu, kabuverdianu é disgrasiadu, kabuverdianu é violentu, kabuverdianu é kel-li. Kel konportamentu di Abraão Vicente é un konportamentu di pulítikus di Kabu Verdi. Pulítiku di Kabu Verdi ka ta obi ku povu. Gente, si nhos faze-l un análise más profundu, si nhos intende, si nhos persebe kuzê ki N sta fala ku nhos, é un koza muitu más profundu di kel ki nhos ta pensa. É pur isu ki na PAICV ka sta sondajen. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi sta surdu. Pulítikus di Kabu Verdi ka krê nada di transformason. O sistema di Kabu Verdi é un sistema duenti. É un sistema, é un sistema ki é difisienti. É pur isu ki kel konportamentu da Bonlé é di tantu sabura ki el vive na kusta di povu. Kantu anu dja el ten ka ta gasta se dinheru? Mo ki ka ta ser sin? Mo ki ka ta faze tudu kel ki el kre? E ba na tilivizon e txoma Francisco di ladron, di omi ma kuruptu. Na plenu di, di debate. Asi, a toa. Ningen ka ta toma midida, ningen ka ta faze nada. É un país di banana. É pur isu ke ta subi na stribu go, agora e ta ben go na povu, na rapaz ki ta sta na Facebook, ou mudjer ki ta sta na Facebook, e ta ben faze live pa el ben mostra pamodi ningen ka pode da konsedju. Ker dizer, el dja dja el sta na un dimenson ki se prublema é ton gravi ki el sai fora di ribanhu di klasi di pulítiku. Abon, Abon Vicente ka devia tinha ninhun puzison dentu di vida pulítika di Kabu Verdi. E ka tene kondisons mental. E ka ten nau, e ka tene kondisons mental pamodi kel konportamentu la. Bu ka pode sa ta faze, bu ka pode ta menospreza bu povu, bu ka pode ta menospreza internet di ken ki ta sta na internet, ken ka ta sta na internet, di ken ki ta da konsedju. Kual é razon di konsedju? Nhos responde-m, kual é razon di konsedju? Kual é objetivu di konselhu? Kuzê ki signifika konselhu? Nhos responde-m. Kuzê ki signifika konselhu? Kuzê ki signifika? Nu, nu para, nu refleti, nu ta odja. El é ka kre pô da konselhu. Bu ten un algen ta mata algen, bu ta xa-l mata-l. Bu ten algen ta droga, bu ta xa-l droga. Pa bo ka pode da konselhu. Bu ka pode ben live, por exemplo, ami N pasa txeu situason na nha vida. Nhos diskulpa-m. N pode faze live pa algen ka bai pa mesmu kaminhu ki ami N bai. Ami N tive spiriénsia muitu dolorozu, N tive prublémas, ke koizas muitu pizadu. Óra ki ten txeu mudjer, ten mai ta txoma-m ta txora pamodi se fidju sta na kel prublémas gravi. Kuzê ki N ta konselha-s pamodi dja sabe ki ami N pasa pa el, ki ami N sai di kel mundu la. É ka pamodi kel mai, e pode txoma dotor, e pode txoma ken, e ka ta txoma presidenti di repúblika. Si bu kre un konsedju di peska, bu ta txoma piskador. Si bu kre un konsedju di saúdi, bu ta txoma médiku. Si bu kre ten un konsedju di, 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 di investimentu, bu ta txoma un algen ki ta, ta ntende di negósiu. Si bu kre ten un, un kalker konselhu, konselhu ker dizer counselor, e ta, e ta akonpanha-u, e ta instrui-u, e ta da-u opinion, purki e ten spriensia. Agora, modi ki, kel-li ki, kel-li ki é sosiedadi ki nu tene. E kel-li ki é pulítika ki nu ten. Ki dia ki pulítiku é bon konselheiru? Nhos responde-m. Ki dia ki pulítiku é bon konselheiru? Pulítiku ta ten konselheiru. Un konselheiru é ka pulítiku. Sta dos koiza diferenti di si ki nen el é ka sa persebe. Porque konselheiru é un algen ki ten ki pasa pa un sistema di vida di tantu txeu salabanku i di konhisimentu i di investigason i se konportamentu é un izenplu na sosiedadi. É un izenplu. Un konselheiru é un algen ki é un izenplu na sosiedadi. Nhos ta ntende? Nton, un pulítiku ta fla si, Nau, tudu bes ki N papia ku kel sinhor li, el ta pô-m uns lánpida na kabésa. Nton, xa-m kontrata-l pa el ser nha konselheiru komu primeru-ministru. Nhos odja, pulítikus di Kabu Verdi, primeru-ministru, kenha ki é konselheiru di primeru-ministru? É kel algen ki é se amigu. Un konselheiru nunka é bu amigu. Un konselheiru nunka é ka bu koléga di trabadju. Un konselheiru nunka é ka algen ki ta difende bu interesi. É pur isu ki nu tene pulítikus duenti. José Maria Neves, José Maria Neves não, Ulisses Correia Silva, xa-m bai fundu pa nhos odja. Ulisses Correia Silva sai na jornal ki Júlio Correia é konselheiru di Ulisses Correia Silva. Un ómi ki é di PAICV, dja N fla ku pulítiku sta duenti. Un ómi ki é di PAICV, ke ser sekretáriu, ke ser diputadu, ke ser ministru, ke ser segunda kabésa di PAICV, na govérnu, Janira kóre kel-li di puzison ki el tinha, Aí el sai di MPD, di PAICV, e kanba pa ser konsilheiru di MPD. Agora go nhos risponde-m kel-li, un pulítiku difisienti en termus di pulítika, purki es ta djobe so ses interesi, ka sin? I e ta sai di un partidu, e ta koredu kel di puzison ki e staba, e ta fika konsilheiru di un primeru-ministru. Nhos odja prigu pa Kabu Verdi. Nhos odja un prigu, un primeru-ministru ta poi un algen ki foi skluidu. Gentis, gravidadi é ton, é ton profundu ki nhos ka ten dimison, dimenson. Nhos é mas un filu. Filu sei pulítiku, el e klasi pulítiku di Kabu Verdi meste dadu na txon pa fazedu di novu. Nhos odja un kuza. Filu, sekretáriu di PAICV. Grupu di reflekson. Janira ganha ileison ganha Cristina, Cristina Fontes. Filu é di kel otu ladu. Nton Filu tradu puzison di diputadu di tudu kuza. Kasi Janira foi se ekipa. Filu ta ben parse nomiadu pa Ulisses Correia Silva pa embaixador di Cabo Verde la Cuba. Agora embaixador, embaixador é um, abo ku ser um embaixador, abo é um país. Bu ten um autonomia ki abo ka ta papia bu voz, bu ka ten bu nomi, bo ta representa kel nas, kel povo. Abo ta papia nomi di Estado di Cabo Verde. Bu ta representa Stadu. Abo é un algen internasionalmenti skoltadu. Si bu dadji na un enbaixador, bu dadji na un país. É un krimi internasional. Ma N ka sa ben papia tantu fundu pa algen, purki nhos ta pensa pamodi live di Voz di Povu é so live si ka. Pulítikus di Kabu Verdi sta duenti. Agora, dispôs di ke sai di PAICV, e ta ben podu, ka ta ten nen 3 anu ô 4 anu, ja poi 4 anu, Oposison ta panhal ta ben lonbal pa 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 embaixador di Cabo Verde na Cuba. José Maria Neves veta, ka dexa. N ta da José Maria Neves um ponto positivo la sina. Kel ki é real N ta fla é real, ok? Kel é pa nhos oe, classe políticos di Cabo Verde sta envenenado. Dispos, Diretor di gabineti di José Maria Neves, ki é Manuel Sanches, nhos odja un menti di pulítiku di Kabu Verdi. É un koizas absurdu. Pur isu ki Abraon ta faze. Abraon, si nhos, si nhos faze un studu di konportamentu ki Abraon sta na pulítika, nhos ta pode intende ki é klasi pulítika ki sta na krizi. Nhos odja. Abraão Vicente, Abraão Vicente me, e, e Manuel Sanchez, que é diretor de gabinete de Estado, de presidente, chefe de Estado de Cabo Verde, que é primeiro presidente da República, uma eleição interna dentro de PICV, para a presidência de PICV, e vice-presidente, se eu concordo, que é amigo de presidente, o que é que está fazendo? Está deslocado, diretor de gabinete de presidente da República, para ser mandatário de di kandidatura di prizidenti pa PAICD. Kel-la, kel-la na ki mundu ki sta jenti li? É tanta lakunas, é tantas, mo ki N ta fla, é tantas hematomas mental, hematomas ki ta sta ta kontise ki nos nu ka ta da konta, nos nu ka ta odja pamodi é un povu di, é ka batota, é, é, é duensa. Gentis, é duensa, nu tene klasis pulítiku di Kabu Verdi podri. É un situason tristi i lamentável. Abo kel manifestason di Abraão Vicente la é é klasi pulítika ki sta involvedu la, purki si el era un piskador, si el era un funsionáriu kualker, si el era un funsionáriu di banku, ô si el era un prufesor, ô si el era un pulísia, ô si el era un kalker klasi ka di funsionáriu, el ka ta fazeba kel leviandadi la, el ka ta tinha kel kel konportamentu la. Purki pulítikus di Kabu Verdi sta duenti. É pur isu ki Francisco Carvalho ta pensa ki pulítikus ka ten ki ten karon, pulítikus ka ten ki vive na palásiu, pulítiku ka ten ki ten más ki se kantu guarda-kosta, pulítiku ka ten ki sa ta ten un 10 milhons di dóla sô pa viaja. Un país ka ten skola, ka ten hospital, ka ten nada. Governo di Ulisses dadu 50 milhões di euro ki Olavo dadu la na, na, na ku Van Berg, ki é nome di kel senhor di Áustria, ku Casa do Porto, e dadu 50 milhões di euro ki assina pa fazer um hospital na 2016, 2024 hospital ka ten. Ningen ka ta fla nada, ningen ka ta txomadu atenson, ningen. I dispôs e papia, da entrevista, e faze tudu. Ker dizer, nu tene un prublema gravizísimu. Nhos oi Praia Leaks. Ami N fla nhos ki Kabu Verdi, N ka ta kre bai fundu pamodi i Deus ta da-m, Deus da-m un puder inkrivel pamodi N ta torna moda un inimigu, é ka inimigu, es ta bira nha inimigus, es moku. Ma kel-la é ka inportanti. Nhos oi un kuza li, Praia Leaks. Tradu folha di kadernu di kanbra, sinadu ku sinatura falsu, bendedu txon di algen. Kel-li é un krimi gravi. É txon, má é txon ki ka ten midida. Ningen ka ba kadia. Kes algen sta tudu diretor di kel-li, diretor di kel-la, tudu normal. Ô é merkadu di koku. Beta éra veriador. Es staba responsável di parti di merkadu di koku. Oscar éra prizidenti di kanbra. Oscar, un merkadu ki kumesa na 3 milhons ba kaba kuazi pa kuazi na 10 milhons di dóla, merkadu ka ten. Beta sta diputadu na parlamentu. Oscar sta prizidenti ô governador di BCV, BCV, sin, di BCV. É un país, dja N fla nhos ki sta duensa, é un país di duenti. Nos, nos klasi pulítika di Kabu Verdi, kes intelektuais, nhos oia jornalista, nhos é jornalista, nhos oia Carlos Santos, pamodi un prugrama é kore, é, é fitxadu, é fitxadu se prugrama. Nhos oia Rosana Almeida, ba para Angola. Nen gosi nu ka ta odja-l, ki éra pilar di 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 TCV pamodi un kandidatura di Carlos Veiga ki fazeba un pronunsiason. Nu tene pulítikus duenti. Jenti, si nhos ka kai na kel rialidadi li, nhos ka ta persebe Kabu Verdi. Kabu Verdi nu tene pulítikus duenti, mentirozu, manipuladoris, koruptus, ladron, pesoas ki ta xeiu di krimi ta inkrimina-u. É sin ki é Kabu Verdi. Pur isu ki Abraão Vicente ta faze tudu es loukura la. Purki si éra na Mérka, Abraão ka tinha komu serba ministru. Kel konportamentu la é konportamentu di el pasaba na kau di, di palhasaria. Un pulítiku, un pulítiku, purki kel-la ki é postura di pulítikus di Kabu Verdi. Pulítiku ta sota mudjer. Pulítiku ta sota mudjer, ta ranja rapariga, ta ten fidju ku minina dentru di kaza, ku se mudjer dentru di kaza. Pulítikus duenti, gentis. Pulítiku ta deta ku minininhas, ta trosa. Embaixador ta manda buska minina la Kabu Verdi pa ba txal la na undi es sta pa pode so pa ten seksu, ka torna pol mandal na avion. Modi ki un país si ta dizenvolve? Mi N ten informason di koizas gravi, N ka ta papia nomi di ningen go ka, ma N ta fla nhos é un tristeza, é un é lamentável. É pur isu ki N ta fla nhos ki Francisco Carvalho é kel omi ki é pa ben salva Kabu Verdi. Ku Francisco Carvalho nu ka ta ten ministru ki kel leviandadi bo. Si Francisco Carvalho staba Abraão Vicente nen ka se undi staba. Pur isu ki el ganhal pa 11 mil votu. Agora N ta pidi pa nhos tudu ki ta sta na live, pa nhos da más atenson a kuzê ki N ta fala. Nhos toma más atenson, nhos pensa, nhos uza kabésa, purki nhos é manipuladu pa sistéma. Sistéma di Kabu Verdi é un prigu. É pur isu ki Abraon ta subi, el ta manipula nhos kabésa. Es ta doda nhos. Nhos ta pensa ki é grandi algen ki sta la. El ta tra-u tudu bu valor, tudu bu, tudu bu bu postura ki bu ten pa el es inpoi u luta di dumíniu, luta di puder ti na redi sosial. Kel-li ki lokura. Ami N ten más algen di ki tudu algen na Facebook. Xa mostra nhos só pa nhos odja li. Xa mostra nhos un kuza só pa nhos tene noson. Ma N ten ki rispeta algen. Nhos para li, gentis. N ten ki rispeta algen. Xa mostra nhos un, un, na undi ki mi N sta. N ka sa ta ben konpara ku ningen, ma N sa mostra nhos so pa nhos tene noson, ka sin? Nhos odja kantu mil algen ki N tene na nha live, ki N tene na nha es mes li. Nhos odja. Nhos odja kantu mil algen ki sta li si mi. N sta gosi li, na del. Nhos odja li. Gentis, kel-li kel é un koiza ton grandi para di N pô-l asi. Nhos odja kantu algen ki sta na 28 dia, 1 milhon 823 mil 511 mil view. Djent, nhos sabe kuzê ki é valor di kel-li? Sa falta poku pa txiga 2 milhon. Nhos odja li, 1 milhon pontu 8. 800 mil. Nhos sa ta odja kel-la, djent? Nhos sa ta odja? Ah, nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja li? Nhos sa ta odja kantu algen ki sta li? Mas kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? N ka ta ben subi riba di ningen. N ka ta ben mostra bo más di ki ningen. Nhos ten ki kumesa pensa ku nhos kabésa. Agora kel-li N ta fitxa vídiu ku kel-li pa kes algen ki ta faze live. Bo ki ta faze bu live, bo ki ta okupa bu ténpu na faze bu live, bu ta tra bu ténpu, bu ta paga bu internet, bu ta faze tudu bu kuza, kontinua, tenta midjora bu live midjor, tenta ten más, buska kuza más pa entertainment ser más grandi, pa bu audiênsia aumenta. Kada vez más, bo ki ta faze dinheru, pa bu faze más dinheru, pa bu ten melhores kondisons, purki é un mais valia. Purki é ka Abraão Vicente ki sta ben tadja-u di bu faze bus live. Si bu ta da konsedju, da konsedju, kontinua ta da konsedju, pamodi konsedju sénpri é bon. Konsedju, nunka ko da algen konsedju pa mata algen. Da senpri konsedju puzitivu pa koizas dretu. Purki li é ka konpitison nau, é ka pamodi mi N tene kuazi 2 milhon di algen, abo bu tene bu 200 mil algen, ami é más di ki bo nau. Nau! Kada algen ta produzi se produtu, kada algen ten se ingridienti. Pa N sta faze kel live li é tenpu. É un monti perkursu. Nhos sa ta odja? Nton, abo bu sta nes kaminhada, kontinua. Invistiga, bai YouTube, prende más kuza, ten más informason, tenta intende kuzê ku sta na el, kuzê ki bu kre, kual é objetivu, na undi bu kre bai, isu tal, purki ami N sabe ki ku Francisco Carvalho, redi di kumunikason ki nu ta faze na Facebook i tudu, purki ami é ka jornalista, ma ami é un algen ki ten influensia. Abo tanbe é un di kes ki sa ben ten. Nu pode ben ten da grandi kontributu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. É ka Abraão Vicente un doidu maluku ki ta ben dodau nau. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos kontinua senpri forti juntu i tudu algen, si nu kre mudansa, nu pensa na Francisco Carvalho, purki é el ki é salvason di Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi i nhos konpartilha es vídiu di u másimu pusível, purki Kabu Verdi é di nos tudu, é ka di pulítiku. Bu kapasidadi bu ten. Bu kapasidadi é di bo. Kada algen ten di sel. Nunka ko a konpara bo ku otu algen. Pamodi un studa, bo bu ka studa, bo é ka ningen. Nau, nau, é ka si nau. Tudu nos é algen. Abo bu ka studa, ma bu ten bu kualidadi. Bu ten bu kualidadi. Bu kualidadi é di bo. Deus ki da-u. Nton, tenta ser u milhor na bu vida. Faze u milhor pa bu ten un família sustentável. Nunka ka bu vive di opinion di algen pa klasifika-u kenha ki abo é, pa bu pensa kuma bo é kenha ki kel algen fla-u abo é. Nunka! Ka bu obi ku ningen ki ta pô-u pa baxu. Ka bu obi ku ningen ki ta dispreza-u. Ka bu obi ku ningen ki ta pô-u, ki ta fla-u ki abo bu ka ten kapasidadi. Pamodi el é ka mákina di análisi di kapasidadi. El é ka juís di skodje kenha ki ta faze algu. Abo é grandi algen pa bu mudjer, pa bu maridu, pa bu fidju, pa bu kaza, pa bu vida. Bo é ator, atris, realizador, produtor dentru di bu vida. Bu susésu é di bo. Nunka ko konpara pamodi kel-li dja ganha totolotu di 10 milhon, abo bu ten ki ganha 10 milhon. É ka kel-li nau. É ka kel-li nau. Kel-li é ka susésu nau. Bu susésu é di bo. Trasa bu meta, realiza bu sonhus, bu, bu, bu trasa etapa, bu ata sigi pa frenti. Pamodi bu filisidadi é ka nha filisidadi. Ago, e pode influensia-m pa N xinti ben ku bo, ma bu filisidadi é di bo. Tanben bu dor é di bo, bu kaminhada é di bo. Bu kaminhu é bo ki ten ki sigi, bo ki ten ki anda bu kaminhada. Bu ka pode dexa ningen ben mostra-u pa pô-l na se, pa bu anda na se kaminhu pa bu pode ser filis. Purki ael é ka bo, bu nase bo sô. Bu ta móre bo sô. Nton bo ki ten ki konstrui bu vida. Bo é grandi algen, ka ten ningen na mundu móda bo. Bu dedu, bu inpreson dijital ki bu ten li, kel inpreson dijital ki N ten li, kel-li, ki bu ta poi dedu na tinta, é sô mi ki ten el na mundu. Na mais de 7 bilhões de algen ki ten na mundu, gosi na 8 mil bilhões de algen na mundu, ami é úniku algen ki ten kel dedu li, ki ten kel digital li. Ka ten ningen na mundu. Ami é un algen spesial, ami é úniku, indivizível, ka ten de igual a mi. Abo tanbe é sin, abo é úniku, indivizível, ka ten igual a bo. Ningen é ka moda bo. Ningen na mundu, nen si ten dinheru tamara ka ta konsigi ser. Nton, pur isu N ta fla-u, mantém firmi, bu sta na bon kaminhu, kontinua ta faze bu vídiu, realiza bu sonhu, kóre tras di bu sonhu, purki na vida é sin, kada algen ten se krus pa el karega, kada algen ten se kaminhu pa el anda, kada algen ten se sonhu pa el atinji, kada algen ten se objetivu na se vida. Diskubri kuzê ki Deus poi na bo pa bo bu konsigi realiza kel sonhu ki bu ten. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, purki es vídiu N ka fazeba el pa seba longu, má dja ser longu, nhu má nhos konpartilha pamodi txeu algen ka ten nada di faze, otus sta na dipreson, otus sta ku prubléma, e ta odja es vídiu li, e ta para, e ta analiza, e ta fla sin, ya, di faktu é ka kel gaju la ki ta difini nha vida, nau. El e ta sabe di se vida. Abo ta sabe di di bo. Bu ta pode obi konsedju, bu ta pode da bu opinion, bu ta pode skrebe, bu ta pode konpartilha, bu ta poi ti bu mudjer, bu ta pasa un duas óra, un óra i tal di live ki el ten, bu ten un dia filís ku bu kumida, ku bu família, dentu di bu kaza, bu sta sabi, filís, ku bu amor. Bu a deta ku bu mudjer antis di odja live kaba, bu fla si, nau, di faktu anos é filís. Bu filisidadi sta na bo. Bu filisidadi sta na bo. Si kre bu ten un meza, kel otu ten 20 meza. Bu filisidadi sta na bo. É ka na meza, nem é ka na karu, nem é ka pulítiku, nem é ka puzison, nem é ka ba kartas na paredi ki ta faze-u filis. Bu filisidadi sta djuntu ku bo. Bu ten valor. N ta garanti-u ki bu ten valor. Abo é un grandi algen na vida. Deus faze-u pa bu ser vensedor. É ka un koitadu ki ta ben pô-u pa pô-u pa baxu, pa bu ser perdidor. Talvês é el ki é perdidor di 11 mil Ke sa ta ben poi na bo? Ker dizer, ten diskarega tudu se porkaria na bo. Ka sin? N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.